Varsovio. Proxime de tiu ci loco, en la jaro 1887, aperis la unua lernolibro de la lingvo internacia Esperanto. En la centa datreveno de la naskiĝo de Esperanto, okazis en Varsovio jubilea universala kongreso. Kolektiĝis 6.000 esperantistoj el 70 da landoj. La plej granda manifestacio en la historio de Esperanto komenciĝis la 26 de julio 1987 jaron en la kongres-salono de la Palaco de Kulturo kaj Scienco. Komencajn vortojn diris prezidanto de Universala Esperanto-Asocio, profesoro Humphrey Tonkin. Karaj kolegoj, bonvenon alla 72 jubilea Universala Congresso de Esperanto. Bonvenon al Varsovio, bonvenon alla 2 jarcento della internazia lingua. Ni convenas tie ci en la lulilo de Esperanto, en la urbo kie ekestis nia lingvo, kaj en la lando kie naskiĝis ĝia kreinto. Tiu ĉi estos festa kongreso, en kiu ni honoros 100 jarojn de nia historio kaj prepariĝos por la venonta jarcento. Neniam antaŭe en la tuta historio de Esperanto tiom da homoj el tiom da landoj ĉeestis iun ajn Esperanto-renkontiĝon. Tio estas fakte gratulinda afero. Neniam antaŭe okazis Esperanto-kunveno kun tiom da artaj aranĝoj, tiom da altnivelaj prelegoj, tiom da konataj figuroj de la Esperanto-movado kiel ĉi tie en Varsovio. Entute tiu ĉi jubilea kongreso Marcos triumfan jarcenton de la ideo de internacia lingvo. Kaj almenaŭ mi, kaj mi esperas ankaŭ vi, estas vere ĝoja povi partopreni tiun ĉi brilan kaj belan kongreson ĉi tie en Varsovio. Sekve la kongresanojn salutis la alta protektanto, prezidanto de la pola parlamento, Roman Malinowski. Al via esperando movado, kiu ankaŭ fariĝis la mia, mi deziras sukcesojn en la nomo de la komunaj por ni ĉiu celo, interkompreniĝo, amikeco kaj kunlaboro, venko de la ideo de firma paco sur la tero. Mi dankas pro la atenta aŭskulto. Tre core dankas la presidenton de la pola parlamento, signora Malinowski, pro liaj vortoj en perfekta Esperanto. Sed mi eĉ pli dankas pro liaj faroj, ĉar tio kion li prezentas al ni estas propono kiu povus kvazaŭ fundamenti nian venontan jarcenton. Monumento al la fondinto de Esperanto, sed samtempe ankaŭ utila kaj utiligebla centro por helpi la disvastigon de la Esperanto-kulturo. Do mi multege dankas al sinjoro Malinowski pro tiu ĉi iniciato kaj ankaŭ pro la granda subteno kiun ĝi ricevas
flanke de la autoritatuloi polai kai pli specife Bialystokai. Mi diris pli frue che tiu ci congresso estas quasi simbolo de nia crescanta movado. La movado crescas same tiu ci congresso estas la plei granda en nia historio. Estas alia simbolo de esperantisto, de esperantismo kai de la historio de Esperanto ci tie hodiaŭ, nome la ĉeesto en nia congresso de plurai membroi de la familio Zamenhof. Kai nun estas speciala plezuro peti Ludovikon Zaleski Zamenhof, la nepon de la iniciatinto de Esperanto, saluti la congresson. Signoro alta protectanto, signoro presidente, ge signoroi congressanoi, mi dankas la congresson kai la estraron de UEA por la afabla invito. En la nomo de la familio Zamenhof, disvastigita tra la mondo, mi salutas la congresson, kai mi desiras al vi ciui plene successi en viai grandanimai taskoi. Tiui quelcae simplai vortoi ege cortusas min, char mi habis la occasion el diradi ilin plur foie estinte iuna knabo. Precise, antau quindec iaroi, mi eldiris tiun ci vortoin, salutante l'Esperanto Congresson tie ci en Varsovio en 1937. Tamen, Esperanto ja ne estas ia familia afero. Quancam existis tempoi kiam miei familianoi estis persecutatai pro Esperanto. Mia patro Adam, maliberigita en tiu ci urbo en 1939, en sia kvalito de la filo de doktoro Zamenhof, pereis tri monatoi poste. Mi salutas lian memoron. Mi salutas ancau la memoron de Lydia kai Sofia, kiu pereis en Treblinka tri jaroi pli malfrue. Tamen, mi akcentu ancora foje. Esperanto estas afero nek de familio, nek de iu klubo, nek de grupo, nek de nacio, nec de stato, nec de religio. Plue, la lingua internazia ne estas, la mia ideo, ne estas celo por si mem, gi devas esti instrumento de la granda, filosofa, homarana concepto de la creinto, au, ni diru, iniciatinto de la lingvo, kiel Dr. Zamenhof preferis nomigi li mem. La iuna curacisto, presentante antau cent iaroi tiun technique genian inventon, antau vidis en gi ilon por curati la malsanoin premantain la tiaman mondon, la maltoleremon, la malamon, la malegalezon internaziai au religiei grupoi, inter homoi de diversai har au haut coloroi. La curacisto filosofo consideris che la profunda causa de tiui simptomoi estis inter homa malcompreno. Li tial esperis trovi efican rimedon, proponante la internazian lingvon, facilan ilon de comunicado. Thank you.
estas la infana congreseto. En nia congreseto estas 31 infanoi el 10 landoi. Ciu tage ni ludas, cantas, kai interparolas amike. Ciu el ni bondesiras al vi bonen restadon en Polando, en Esperantujo. Saluton. Sekvis vicprezidanto de UEA, Yoshimi Umeda. Juste ni bezonas ian planon por la estontezo. Unuavice mi presentas al vi la novan premion titolitan Onisablo de Gucci, quium presenton proponis Esperanto Propaganda Asocio de Omoto. La celoi de la premio estas regule distingi la plei meritain agantoin, individuoin au organizajoin, cae proiectoin, quiui activas sulla campo de la utiligo de Esperanto, quiel potenza rimedo por monda pazzo cae humara felicio, conforme alla idearo de Zamenhof ca instruoi de Onisablo de Gucci. Samtiel, la premio celas honori tiuin, kiwi pleje contribuis alla realigo de la basae celoi de Universala Esperanto Asocio, kie statuto diras, crescigi inter siae membroi fortican senton de solidarezzo, cae disvolvi ce iri la comprenon ca estimon por aliae popoloi. In nome della gastiganto parolis presidente de Pola Esperanto Asocio Roman Dobrzyński. Ci tia la salono estas unu persono ki un ancora neniu salutis. Li estas la presidente de UEA, signora profesoro Humphrey Tonkin. En presejo apud la loco de nia nuna congreso aperis malgranda libro. Ĝi nomiĝis en la rusa lingvo Lingvo Internacia. Ĝi priskribis simplan bazan projekton de lingvo por faciligi la internacian komunikadon. Ĝia aŭtoro kaŝis sin malanto la nomo Doctoro Esperanto. Malmultai estis la homoi kiwi profetis correcte la estontetson de tiu libro. La presistoi kiwi gin compostis kai passigis tra la presilo fersane gin tractis kiel normalan laboron, normalan taskon. Ili apenaŭ povus scii, ke cent jarojn poste kolektiĝos en Varsovio 6,000 homoj el preskaŭ 70 da landoj por festi la finfaron de tiu simpla preseja tasko. Malmultaj estis la homoj, eĉ inter tiuj kiuj aĉetis la libron, kiuj povis ĝuste antaŭvidi, ke tiu eta kai modesta brosciuro semos semon kiu fine disbranchigios en plenan kai vivipovan lingvon kiu etendigios en ciun angulon de la terglobo kai estos usata por ciui taskoi ciui funkcioi por kiu la homai lingvoi estas usatai. Malmultai estis la homoi kiui povis profeti la grandain shangioin, la grandain eventoin, kiui trafos la mondon en tiui arcento, de tiam gis hodiau. Ciu tiui legantoi de la unua libro, kai tiui laboristoi, kiui gin presis, povus cii, ke interne de 30 iaroi, tuta Europa plongios en la nocton de la plei granda milito, quium iam aem spertis la homaro. Ciu ili imagus che gin sekvos dua milito, quiu tuŝos la tutan mondon? Ciu ili imagus che ciui tiui eltrovoi de la scienzo cae la tecnico quiui levis la vivnivelon de la homoi faciligis al ili la ciutagan vivon, pligrandigas ilian vivosperton? Ciu ili imagis
che ili ciui havos ancau sian malluman flancon, cae che la brila technico ciu alportos vivon ancau portos morton. La sensensan detruon de tiu unua mondmilito ni shuldas ancau alla technica progresso, per ciu unu nazio povis jeti contra alia armiloin neniam antaue eltrovitain. Tiu brila technica progresso, ciun ili tiel admiris, detruis Dresden, detruis Coventry, cae en fina paroxismo de neniismo detruis Hiroshimon. Tiu brila technica progresso forsucias ancau hodiau grandan parton de la fructoi de la economio de la diversai landoi en la formo de armiloi. Cai dum la grandai potensoi provisadas sin per atom armiloi, la tria mondo accetas pli simplain armiloin je egala costo al iliai malfortai economioi. Sen precedenza estas la nombro de locai militoi tiel nomatai, ciui hodiau maculas la terglobon. Sen precedence mult nombrai estas la rifugintoi de tiu milito, ciui trovigas sen heimoi, sen eblezoi pluvivi en diversai partoi de la mondo. Cai la technico, ciu faris la tankoin, cai la milita viadiloin, ciu faris la atombomboin, cai la milit raketoin, estis tiu sama technico, ciu eltrovis novain metodoin por persecuti la homoin, pro la raso al ciu ili appartenas, la religio ciu ili credas, la lingvo ciu ili parolas. Temas pri la sama technico ciu inventis la gaseioin cae la fornoin, ciu in neniu homo tie ci en Varsovio convenanta por festi la centia region de Esperanto povas tamen forgesi. Ciu la legantoi de tiu unua libro povus antaŭvidi che la familio de gia autoro malaperos prescau sen spuro, same ciel malaperos la domoi en ciui ili loĝos, cae la Varsoviae stratoi ciuin ili promenos. Ludovico Zamenhof utiligis cashnomon almenau parte por eviti identigon de la lingvo internazia cun iu aparta homgrupo, iu specifa medio. Cae occasis rimarcinda transformigio tiu rilate. Prescau sen pense, quasau sequvante la normoin ciuin sequvas ciu homa lingvo en sia evoluo, la parolantoi de la lingvo de doctoro Esperanto comensis attribui tiun nomon ne alla homo, sed alla lingvo. La personezzo de doctoro Zamenhof cae la facto de la lingvo internazia comensis farigi quasau du fenomenoi, cae la cashnomo de la modesta doctoro transmovigis alia lingvo. Dum doctoro Zamenhof sequis sian simplan sed labor plenan vojon, instigante la esperantistoin al ciam pli forta laboro, verkante, traducante, revante pri ciam novai proiectoi por proximigi la homoin, pli cae pli da personoi lernis cae usis cae flexis cae ricigis la lingvon Esperanto. Cae ciam en 1917 doctoro Zamenhof mortis, doctoro Esperanto tamen vivadis. Alvenas novaj gastoj, ĉefe per la aviadiloj de LOT, la oficiala flugkompanio de la Kongreso.
Jen speciale attendata gasto, la canada canzonistino Joël Rabu. Ne estas facile trovi siajn amikojn inter 6,000 gekongresanoj. La unua kongres vespero estis tradicie rezervita por la gastiganta lando. La folklora ensemblo plenumas polajn naciajn dancojn. La impeta krakowiako sekwis la plej fama pola oper ario el la nacia opero Halka komponita de Stanisław Moniuszko en la traduko de Antoni Grabowski. Kantas solisto de Granda Teatro en Varsovio Jacek Parol. Oh,
Alla plena simpatia e congressano gli appartenis la nepo della maestro, dottor Ludovico Zaleski Zamenhof. Professoro? Jen li interviuata de Roman Dobrzyński. Chi al vi staras flanke della Esperanto Movado? Mi staras flanke della Movado, mi sed mi estas ciam tre ligita con la celoi della Movado. Mi staras flanke, iom flanke, ĉar kiel mi diris hieraŭ dum la inaŭguro, mi ŝatus, ke homoj ne konsideru Esperanton kiel iaj ajn familian aferon. Do estas unu punkto, kaj la dua estas, ke mi estas iom ĝenita, kiam esperantistoj venas al mi kaj diras al mi: estas granda honoro, ĉar mi ne ŝatas esti honorata por mia naskiĝo. Mi en miaj profesiaj aferoj. Ĝuste, sinjoro profesoro. Mi preferas esti honorata por miaj meritoj. Ĝuste, sinjoro profesoro. Oni diras, ke vi estas kreanto, konstruanto de la artefaritaj insuloj. Jes, mi estas inĝeniero, konsultisto, specialigita en marai construajoi, en platformoi, en plena maro. Mi ne scias, ĉu oni povas uzi esperantan vorton offshore, ĉar estas tio devenis internacia vorto. Do estas en tiuj platformoi kaj ankaŭ ĝenerale kun aplikado de teknikoj de konstruado en betono al maraj konstruaĵoj kaj ankaŭ al ŝipoj. Vere Esperanto proksimigas homojn, eĉ gepatrojn kaj gefilojn, kion pruvas la familia ensemblo Gento el Płock, Pollando. Treblinka, la extermejo survoje inter Varsovio kaj Bialistoko. Dum la dua mondmilito post la invado de Pollando fare de nazia Germanio, oni ekstermis ĉi tie preskaŭ 1 milionon da polaj civitanoj, ĉefe judoj. En Treblinka pereis la filinoj de Ludoviko Zamenhof, Lidia kaj Sofia. Tamoi, saki, hai, tamoi.
Jen la monumento al Ludovico Zamenhof en lia naskic urbo Bialistoko. Mil congresanoi alvenis citien la 12 de julio.